Чӑваш Енре гриппа тата ытти вирус инфекцийӗпе чирлекенсем йышланнӑ. Иртнӗ эрнере ҫеҫ 12 пине яхӑн ҫынна шута илнӗ. Йӗпреҫ, Шупашкар, Красноармейски районӗсенче чирлекенсем уйрӑмах нумай. Хальхи вӑхӑтра республикӑри больницӑсенче 300 ытла ҫын сипленет. Вӗсенчен 63 проценчӗ – ачасем. Карантина пула иртнӗ эрнере шкула тата садике 600 ытла ача каяйман. Ҫирӗп йӗркене хальхи вӑхӑтра тӗп хулари тата Муркаш районӗнчи ача сачӗсем пӑхӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкарти 4 шкулти 15 класа тата тӗп хулари пӗр шкулти 2 класа карантина хупнӑ. Пӗр шкула вара йӑлтах хупнӑ. Ҫавна май Улатӑр районӗнчи Миренки шкулӗнче вӗренекен 34 ача халӗ килӗсенче канать. Ҫак иртнӗ эрнекун пӗтӗмпе 775 ача кӑна шкулпа садике ҫӳремен. Ку кӑтарту ытла пысӑках мар. Ытти ҫулхи эпидеми тапхӑрӗпе танлаштарсан кӑҫал иртерех килчӗ ӗнтӗ вӑл. Шкул ачисем те каникулран тухнӑ хыҫҫӑнах эпидеми пуҫланчӗ. Ытти ҫулхисенчен уйрӑлса тӑракан тепӗр кӑтартӑв ӗнтӗ вӑл ерипен аталанса пырать. Паянхи куна ӗнтӗ эпидеми чакма пуҫланӑ тесе калама хӗнтерех ӗнтӗ. Сӑмахран, иртнӗ ҫак икӗ эрнере ӗнтӗ республикипе кашни эрнере вӑтамран илсен 1 процента яхӑн ҫынсем чирлесе пыраҫҫӗ. Шупашкарта чир вӑтам хӑвӑртлӑхпа сарӑлса пырать. Унпа кӗрешме сывлӑх сыхлавҫисем тӗплӗн хатӗрленнӗ. Аптекӑсене кирлӗ препаратсемпе тивӗҫтернӗ. Вӗсем халӑх ыйтӑвне туллин тивӗҫтерӗҫ. Чир тӗлӗшпе лару-тӑрӑва йӗркелесе пыма май килет пулин те медицина ӗҫченӗсем сывлӑха упрассишӗн кашни ҫыннӑн хӑйӗн тӑрӑшмаллине астутараҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли – организмӑн чирпе кӗрешме пултараслӑхне ӳстермелле. Ҫавна май сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пымалла, ҫанталӑка кура тумланмалла, белокпа, ҫупа, витаминпа пуян апат ҫимелле. Хӗллехи вӑхӑтра рационра сухан, ыхра, чӗрӗ улма-ҫырла, пахча ҫимӗҫ, йӳҫӗтнӗ купӑста пулмалла. Республикӑра виҫӗ тӗрлӗ грипп вирусӗ ҫӳрет. Ытларах ӗнтӗ шар кӳртерекен вирус вӑл H один N один, 2009 ҫулхи вирус. Гриппа чирлес мар тесен ӗнтӗ хӑвӑра хамӑра хамӑрӑн те или хӑвӑра хӑвӑрӑн сыхланмалла. Чӑн малтан ҫак чирлӗ ҫынсемпе сахалтарах тӗл пулма тӑрӑшмалла. Магазинсене ӗнтӗ ҫынсем сахалтарах вӑхӑтра ҫӳреме тӑрӑшмалла. Е иртерех каймалла, е сахал чухне каҫхине магазин хупӑнас умӗн сахалтарах пулать ӗнтӗ ҫав вӑхӑта. Ҫакӑн ҫакна тӑрӑшмалла. Ҫав вӑхӑтрах ҫав маска режимӗ тетпӗр ӗнтӗ. Маска пӗрмай тӑхӑнса ҫӳрени ӗнтӗ ҫав модӑра пулнӑ пулсассӑн ӗнтӗ лайӑх япала. Грипӑн малтанхи паллисем палӑрсанах больницӑна кайма васкамалла мар. Тухтӑра киле чӗнсе илмелле. 38 градусран ытларах температурӑна чакарма парацетамол ӗҫмелле. Унран пӗчӗкрех виҫене вара антарма кирлех мар, теҫҫӗ специалистсем. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.